Kaji yang diagia kambo tentang tafsir, dicoba mengulas tafsir ini dalam perspektif fikih. Saya mencoba mengulas tafsir ini dalam perspektif fikih. Apa yang kita ulas pada malam hari ini tentang satu ayat berhubungan dengan niat. Niat itu bukan sekadar usoli saja, Pak. Potong uang kampung kami, lah coy kami Ustaz. Lihat tahun tu coynya, Pak. Carai kata orang Minang. Bacarai. Kalau bahasa kampung kami, bacoy. Apa masalahnya, Bu? Suami ambo ko berselingkuh-selingkuh, Ustaz. Awak-awak laki-laki ko kadang-kadang jahit loh. Apa itu masalahnya? Nyo kontak-kontakan jo WA dengan seseorang perempuan. Dek kerana asik merayu, abang sudah berkeluarga? Belum. Padahal lah berbini, Pak. Jadi pas pulang tak diizinkan sama istrinya pulang. Bangkit abang rumah. Awak kan lah coy. Tak kaji suaminya. Rupanya istrinya tahu bahwa bahasa seperti itu disampaikan dalam WA. Sudah ceraikah kami ni Ustaz? Itu bahagian juga dari unsur niat. Kadang-kadang awak apa-apa macam-macam. Dia bombek ke bini. Pulanglah kau ke mamak kau. Ni cerai apa tak ni Ustaz? Menyasa ambo menikah jo kau. Dulu pacar ambo waktu SMA tak tangguh rancak lah. Cerai kah ini? Manggil papa, manggil mama. Kini kan macam itu loh. Abi, umi. Apakah itu menyebabkan zihar? Itu juga bahagian niat. Jadi kita lempar-lempar dulu isu. Ayat yang berbunyi dalam surat Al-Bayyinah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahud-din hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Mereka itu tidak disuruh kecuali menyembah Allah dengan ikhlas. Kemudian melaksanakan solat, membayar zakat. Awak congkel cik apa? Apa itu tentang mukhlisin, ikhlas. Ikhlas itu persoalan hati. Berarti ada unsur niat. Jadi dalam satu ayat itu banyak pokok persoalan. Awak congkel cik, pilih ata jo boye. Dan awak pilih kini boynya mukhlisin tentang ikhlas. Walaisa alaikum junah bima akhtatum bih. Kamu tak berdosa kesalahan yang kamu lakukan. Berarti tidak sengaja, unsur niat. Yang ketiga, la yu'akhizukumullah billaqwi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum. Kamu tidak akan dikutuk oleh Allah akibat teledor. Tak sengaja. Tetapi kamu akan kena sanksi kalau ada unsur batin melakukannya. Berarti tentang persoalan niat. Maka kata Nabi, innamal a'malu bin niat. Kita kembangkan dalam bentuk fikih nazari. Di dalam Al-Quran itu tak pernah diungkapkan, wahai orang-orang yang beriman, solatlah kamu basuh tangan, basuh muka, basuh rambut, basuh telinga, kaki, kemudian menghadap kiblat, angkat tangan, lipat tangan, baca Al-Fatihah, baca ayat, rukuk, bangkit lagi, langsung sujud, duduk di antara dua sujud, sujud lagi. Tak ada, Pak. Itulah ulama yang menyusun. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Solatlah kamu sebagaimana kamu melihatku solat. Dibuatlah teoritisnya oleh ulama. Pertama, dibuat nama dulu. Solat itu apa? Toharo itu apa? Nikah itu apa? Zakat itu apa? Haji itu apa? Tolak itu apa? Khuluk itu apa? Itu namanya teoritis. Ulama dan membuat, Pak. Nikah itu pakai akad nikah, Ustaz. Tidak ada Nabi mengatakan. Itu ulama yang menyusun. Pertama, akad nikah itu begini. Ada syarat dan rukun. Namanya nazari, teoritis fikih namanya. Dibuat nama, dibuat kerangka pelaksanaan rukun dengan syarat.
dibuat yang membatalkan. Maka semua fikih berdasarkan ayat disusun teoritisnya tiga kola Pak. Namo kerangka pelaksanaan yang membatalkan. Bagaimana ulama cara membikinnya Ustaz? Nabi kalau sembahyangnya berwuduk, berarti masuk ke syarat. Nabi kalau akan solat dia menghadap kiblat, masuk kepada syarat. Buka lagi hadis Nabi. Nabi kalau solat dia baca Al-Fatihah. Kemana mau dimasukkan? Ke rukun. Nabi kalau solat dia ada aturannya. Berdiri dulu, baru rukuk, baru iktidal, baru sujud. Berarti ini kerangka-kerangka semuanya. Disusunlah sehingga menjadi rukun sembahyang. Bukan Nabi membuat itu Pak. Itu ulama. Itu yang disebut dengan taksir nazari. Ayat berbentuk fleksibel, kemudian disusun kerangkahnya oleh ulama. Dibuatlah kaedahnya. Al-umuru bimaqasidiha. Itu disebut dengan kaedah fikih. Bahwa segala persoalan yang kita lakukan ini, baik ibadah, muamalah dan yang lain-lainnya, itu melihat unsur maksud atau niat seseorang. Apa itu niat Ustaz? Niat itu qasdus syai', ada unsur kesengajaan, kesadaran batin untuk melakukan ibadah. Ibu-ibu di rumah potong bawang, perlu loh kan niat Ustaz. Sengaja aku potong bawang untuk membuat sambal suamiku lillahi ta'ala. Sengaja aku mencuci pakaian suamiku lillahi ta'ala. Apa-apa keluar rumah, sengaja aku mencari nafkah lillahi ta'ala. Perlukah diniatkan Ustaz? Yang banyak menjadi persoalan itu pertama tentang solat. Ada yang pakai usoli, ada diam saja. Kita bebas memilih gini Pak. Mau pakai usoli, mau tidak Pak. Kalau yang namanya fikih sifatnya zonnia, tidak boleh kita mengklaim. Sekarang tu pilihlah apa-apa. Itu makanya 4 mazhab tu. Masalah usoli. Saya kalau solat baca usoli saya. Tidak ada Nabi Ustaz, betul tidak ada. Tapi ulama sudah membikinnya. Mana hebat ambo Imam Syafi'i? Hebat Imam Syafi'i le Pak. Apa sebabnya bikin usoli fardal maghribi mustaqbilatan? Untuk apa dibikin tu Ustaz? Itu yang disebut dengan ad-dawa'i, pemancing. Pemancing. Berhubung niat itu persoalan hati, kadang-kadang awak kalah sibuk dengan dunia. Untuk mengembalikan konsentrasi kita menghadap Allah, dibantu batin ke Pak. Usolli fardal maghrib salasa raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ambo tak pakai usolli tu Ustaz, tak ada masalah tu Pak. Tapi jangan dikatakan orang baca usolli itu bid'ah. Saya batin saya kencang Ustaz, tak perlu pakai usolli. Allahu Akbar, mantap. Kalau yang fikih itu biar dia berjalan seperti air mengalir. Pilihlah. Di mana niat itu dianjurkan, dipancing dia atau dilafazkan bagi yang ingin melafazkan ketika menjalankan ibadah mahdhu. Salat, zakat, haji itu dianjurkan tasji', pemancing Pak. Sengaja aku bersuci, sengaja aku berwudu, sengaja aku membayar zakat. Itu dianjurkan dalam praktek ibadah mahdhu, termasuk iktikaf. Tapi kalau azan Ustaz, membaca Al-Quran, itu ibadah ammah, tidak perlu pakai niat. Tak perlu pakai niat. Tagak muazin tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dah dapat pahala Pak. Kan gampang tu Pak. Ibu-ibu potong bawang, tak perlu niat Bu. Itu hebatnya sembahyang Pak. Di ketika awak sembahyang tu, inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Itu niat tu Pak. Apapun yang ibu-ibu lakukan di rumah, seluruhnya mendapat pahala. Kecuali bagi ibu-ibu yang punya pembantu. Dapat dia pembantu pahala laki awak. Nyuci baju laki, pembantu. Motong bik sambah ke nasi, pembantu. Itu untuk apa? Untuk awak lah. Rugi Bu, rugi. Itu hebatnya orang mukmin.
Kita orang mukmin ni apapun aktivitas yang dilakukan menjadi ibadah. Kerana awaklah melapaskan sebuah pengabdian. Asyhadu an la ilaha illallah, itulah tanda awak mengabdi kepada Allah. Lakukan solat. Wa may yabtaghi ghairal islami dina fala yuqbal, kata Allah. Siapa yang mencari agama selain agama Islam, apapun yang dilakukan tidak diterima, Pak. Laikan nyoba sedekah, Pak. Togak masjid cik. Tak terima Allah. Laikan nyoba bangun masjid dari bumi tembus ke Sidratul Muntaha, tapi tak Islam, tak diterima. Anak mulia awak tu, Pak. Begitu hebatnya Allah melihat batin kita. Innallaha la yanzur ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum. Allah perhatikan batin kamu. Selagi awak mengabdi kepada Allah, seluruh aktivitas tu dijadikan amal bagi kita. Tak perlu dipertajam-pertajam dengan perdebatan mana yang pakai usoli, mana yang tidak. Kalau imam tak pakai usoli, tak sah semayangnya. Sebetulnya yang niat sesungguhnya itu adalah getaran batin tu, Pak. Itu lebih koncang pada kilik dia, Pak. Makanya awak semayang jangan diterjemahkan dalam batin. Allah sengaja aku semayang maghrib dikatakan Allah Akbar. Itu menterjemah awak nama, Pak. Salah tu. Itu makanya ada orang mengulang takbir sampai 10 kali. Allahu Akbar. Taklah ulang. Ulanglah balik. Allahu Akbar. Dia menterjemahkan, Pak. Coba Bapak bayangkan aja. Sembahyang maghrib tu. Allahu Akbar. Putih kali tu, Pak. Disiko kunci, Pak. Apa kata hadis Nabi? Innas samawati wal ard la tasa'an. Langit dan bumi tak bisa menampung diriku, kata Allah. Walakin wasa'ani qalbul mu'min. Di hati orang mukmin itulah nyangkutnya antara awak dengan Allah Subhanahu wa taala. Siko, Pak. Unsur batin tu niat, Pak. Itulah yang menjadi bobot nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Berhubung juga dengan lapas-lapas tadi, sengaja aku sembahyang Isya mengikut Imam Kasmidin lillahi taala. Allahu Akbar. Sesuatu yang tak pantas diungkapkan dalam niat tu diungkapkan, maka salahnya, maka ibadah tidak batal. Sengaja aku mengkodoh puasa Ramadan di tahun 2019. Rupanya puasa yang tinggal tu di tahun 2008. Lepas lihat Ustaz, puasa tidak batal, nyo lanjut saja, Pak. Itu hebatnya niat, Pak. Sangat tajam. Makanya itu sangat diperhatikan Allah dalam berbagai aspek. Inilah yang disebut dengan niat. Kalau perempuan sudah berhubungan badan, belum mandi, datang haid, mendadak sakit malamnya tu, matinya pagi. Mayat kan wajib dia dimandikan? Wajib. Berapa kali mandinya, Ustaz? Jenabah, haid, jenazah. Dulu ibu-ibu tu pernah memandikan 3 kali, Pak. Untung ibu kalau mati, kalau ibunya tanpa sadolnya, Pak. Jadi pertama mandian, Pak. Sengaja aku memandikan mayat ini mandi jenabah. Nyolak dulu, Pak, pakai nanduk. Nyulang lu mandi cik leh. Sengaja aku mandi haid untuk jenazah ini. Menggigil lah si mayat tu, Pak. Cukup mandi jenazah. Dengan mandi jenazah tu hilang sodonya tu, Pak. Sengaja aku memandikan jenazah ini, mandinya mandi jenazah ala suci nama tu, Pak. Kalau kami batang polam tu, togak di atas tu, sengaja aku mandi junub lillahi ta'ala, terjun ke bawah. Togak biar disentuh-sentuh kemaluan. Sudah tu pergi ke masjid. Lata berwuduk sekali, Ustaz, sudah suci langsung dengan wuduknya. Cuman dianjurkan, diniatkan awak langsung berwuduk. Praktis, Pak. Boleh dibawa langsung solat. Kerana disucikan seketika itu.
Cuman persoalan biasa tak biasa tu lagi. Awak tak biasa dia tuduh Ustaz, awak ulang duduk tak apa-apa. Awak malam tu mandi Ustaz. Sengaja aku mandi jenabah, menghilangkan hadas besar lillahi ta'ala. Tum putu yayu Pak. Air putus. Apa cara oleh Ustaz? Lap badan, bantai lolok dulu semalam. Besok pagi tak perlu pasang niat yang malam tadi lah bisa dipakai kan. Kan praktis Pak. Sangat gampang. Begitu di dalam kitab-kitab fikih. Siapa yang mengulas ini? Ulama. Kalau jago awak subuh, tengok hari ini habis waktu apa belum? Tak nampak cahaya, jam mati. Sembahyang saja, sengaja aku sembahyang subuh. Kalau orang pakai lapas kan ada adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Di mana jatuhnya itu tidak penting, Allah yang maha tahu. Kalau awak jatuh sembahyang di luar waktu, namanya qada. Tak perlu diulang. Kalau pak bapak sembahyang pamannya pas pulang kantor macet di jalan, sampai di rumah waktu dah kepepet, Allahu Akbar, pas sedang takbir dengar suara azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, jangan diberhentikan solat, lanjut aja. Berarti jatuhnya ke qada. Walaupun niatnya tadi adaan, sengaja aku sembahyang zuhur 4 rakaat adaan. Tapi seketika awak sembahyang, waktu sudah habis, tetap sembahyang itu jatuhnya menjadi qada. Jangan diberhentikan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Astagfirullah, habis waktu. Tak penting Pak. Lanjut aja. Lanjut aja. Tak apa-apa. Jadi jatuhnya kepada qada. Itu makanya waktu dibagi 3. Waktu abdol. Waktu abdol tu mulai dari azan. Jadi kalau seperti ini Pak, bayang-bayang, sebelum bayang-bayang separuh benda, itu namanya waktu awal. Jadi apa-apa pulang kerja, sampai di rumah pawik litak, makan dulu. Kan dulu. Tidak dipaksa Pak. Ini secara fikih. Mandi dulu, disabun badan, baru menghadapkan nikmat Pak. Kalaulah lewat bayang-bayang separuh benda, itu namanya waktu jawas. Awak harus hati-hati. Kalau sudah mendekati waktu akhir, bahkan dalam hadis Nabi, man adroka rak'atan faqad adrokas sholah, kata Nabi.